La Bible David Martin 1855. Le Cantique de Salomon. Cantique chapitre 1. Qu'il me baise des baisers de sa bouche, car tes amours sont plus agréables que le vin. À cause de l'odeur de tes excellents parfums, ton nom est comme un parfum répandu, c'est pourquoi les filles t'ont aimé. Tire-moi, et nous courons après toi. Lorsque le roi m'aura introduite dans ses cabinets, nous nous égaierons et nous nous réjouirons en toi, nous célébrerons tes amours plus que le vin, les hommes droits t'ont aimé. Ô filles de Jérusalem, je suis brune, mais de bonne grâce, je suis comme les tentes de Kédar, et comme les courtines de Salomon. Ne prenez pas garde à moi, de ce que je suis brune, car le soleil m'a regardé, les enfants de ma mère se sont mis en colère contre moi, ils m'ont mis à garder les vignes, et je n'ai point gardé la vigne qui était à moi. Déclare-moi, toi qui aimes mon âme, où tu paix, et où tu fais reposer ton troupeau sur le midi, car pourquoi serais-je comme une femme errante vers les parcs de tes compagnons? Si tu ne le sais pas, ô la plus belle d'entre les femmes, sors après les traces du troupeau, et paie tes chevrettes près des cabanes des bergers. Ma grande amie, je te compare au plus beau couple de chevaux, que j'ai au chariot de Pharaon. Tes jouets ont bonne grâce avec les atours, et ton cou avec les colliers. Nous te ferons des atours d'or, avec des boutons d'argent. Tandis que le roi a été assis à table, mon aspic a rendu son odeur. Mon bien-aimé est avec moi comme un sachet de myrrhe, il passera la nuit entre mes mamelles. Mon bien-aimé m'est comme une grappe de Troène dans les vignes d'Engedi. Te voilà belle, ma grande amie, te voilà belle, tes yeux sont comme ceux des colombes. Te voilà beau, mon bien-aimé, que tu es agréable, aussi notre couchette est verdoyante. Les poutres de nos maisons sont de cèdre, et nos soliveaux de sapin. Cantique chapitre 2. Je suis la rose de Saron, et le muguet des vallées. Tel qu'est le muguet entre les épines, telle est ma grande amie entre les filles. Tel qu'est le pommier entre les arbres d'une forêt, tel est mon bien-aimé entre les jeunes hommes, j'ai désiré son ombre, et m'y suis assise, et son fruit a été doux à mon palais. Il m'a mené dans la salle du festin, et sa livrée, laquelle je porte, c'est amour. Faites-moi revenir le cœur avec du vin, faites-moi un couche de pommes, car je me pâme d'amour. Que sa main gauche soit sous ma tête, et que sa droite m'embrasse. Filles de Jérusalem, je vous adjure par les chevreuils et par les biches des champs, que vous ne réveillez point celle que j'aime, que vous ne la réveillez point, jusqu'à ce qu'elle le veuille. C'est ici la voix de mon bien-aimé, le voici qui vient, sautant sur les montagnes, et bondissant sur les coteaux. Mon bien-aimé est semblable au chevreuil, ou au faon des biches, le voilà qui se tient derrière notre muraille, il regarde par les fenêtres, il se fait voir par les treillis. Mon bien-aimé a pris la parole, et m'a dit, lève-toi, ma grande amie, ma belle, et t'en viens. Car voici, l'hiver est passé, la pluie est passée, elle s'en est allée. Les fleurs paraissent en la terre, le temps des chansons est venu, et la voix de la tourterelle a déjà été ouïe dans notre contrée. Le figuier a poussé ses figons, et les vignes leurs grappes, et elles rendent de l'odeur. Lève-toi, ma grande amie, ma belle, et t'en viens. Ma colombe, qui te tient dans les fentes de la roche, dans les enfoncements des lieux escarpés, fais-moi voir ton regard, fais-moi ouïr ta voix, car ta voix est douce, et ton regard est gracieux. Prenez-nous les renards, et les petits renards qui gâtent les vignes, depuis que nos vignes ont poussé des grappes. Mon bien-aimé est à moi, et je suis à lui, il paie son troupeau parmi les muguets. Avant que le vent du jour souffle, et que les ombres s'enfuient, retourne, mon bien-aimé, et sois comme le chevreuil, ou le faon des biches, sur les montagnes entrecoupées. Cantique chapitre 3. J'aille chercher durant les nuits sur mon lit celui qui aime mon âme, je l'ai cherché, mais je ne l'ai point trouvé. Je me lèverai maintenant, et je ferai le tour de la ville, par les carrefours et les places, et je chercherai celui qui aime mon âme. Je l'ai cherché, mais je ne l'ai point trouvé. Le guet qui faisait la ronde par la ville, m'a trouvé. N'avez-vous point vu, leur ai-je dit, celui qui aime mon âme? À peine les avais-je passés, que je trouvai celui qui aime mon âme, je le pris, et je ne le lâcherai point que je ne l'ai amené à la maison de ma mère, et dans la chambre de celle qui m'a conçu. Filles de Jérusalem,
je vous adjure par les chevreuils et par les biches des champs, que vous ne réveillez point celle que j'aime, que vous ne la réveillez point, jusqu'à ce qu'elle le veuille. Qui est celle-ci qui monte du désert, comme des colonnes de fumée en forme de palmier, parfumées de myrrhe et d'encens, et de toutes sortes de poudres de parfumeurs? Voici le lit de Salomon, autour duquel il y a 60 vaillants hommes, des plus vaillants d'Israël, tout maniant l'épée, et très bien dressés à la guerre, ayant chacun son épée sur sa cuisse à cause des frayeurs de la nuit. Le roi Salomon s'est fait un lit de bois du Liban. Il a fait ses piliers d'argent et l'intérieur d'or, son ciel d'écarlate, et au milieu il a placé celle qu'il aime entre les filles de Jérusalem. Sortez, filles de Sion, et regardez le roi Salomon, avec la couronne dont sa mère l'a couronné au jour de ses épousailles, et au jour de la joie de son cœur. Cantique chapitre 4. Te voilà belle, ma grande amie, te voilà belle, tes yeux sont comme ceux des colombes entre tes tresses, tes cheveux sont comme le poil d'un troupeau de chèvres lesquelles on tond, lorsqu'elles sont descendues de la montagne de Galaad. Tes dents sont comme un troupeau de brebis tondues, qui remontent du lavoir, et qui sont toutes deux à deux, et il n'y en a pas une qui manque. Tes lèvres sont comme un fil teint en écarlate, ton parler est gracieux, ta tempe est comme une pièce de pomme de grenade dedans de tes tresses. Ton cou est comme la tour de David, bâtie à créneaux, à laquelle pendent 1000 boucliers, et toutes les targes des vaillants hommes. Tes deux mamelles sont comme deux fans jumeaux d'une chevrette, qui pèsent parmi le muguet. Avant que le vent du jour souffle, et que les ombres s'enfuient, je m'en irai à la montagne de myrrhe, et au coteau d'encens. Tu es toute belle, ma grande amie, et il n'y a point de tache en toi. Viens du Liban avec moi, mon épouse, viens du Liban avec moi, regarde du sommet d'Amana, du sommet de Senir et d'Hermon, des repères des lions, et des montagnes des léopards. Tu m'as ravi le cœur, ma sœur, mon épouse, tu m'as ravi le cœur, par l'un de tes yeux, et par l'un des colliers de ton cou. Combien sont belles tes amours, ma sœur, mon épouse, combien sont tes amours meilleurs que le vin, et l'odeur de tes parfums plus qu'aucune drogue aromatique. Tes lèvres, mon épouse, distillent des rayons de miel, le miel et le lait sont sous ta langue, et l'odeur de tes vêtements est comme l'odeur du Liban. Ma sœur, mon épouse, tu es un jardin clos, une source close, et une fontaine cachetée. Tes rejetons sont un parc de grenadiers, avec des fruits délicieux, de troène, avec l'aspic. L'aspic et le safran, la canne odoriférante et le cinnamome, avec tout arbre d'encens, la myrrhe et l'aloès, avec toutes les principales drogues aromatiques. Aux fontaines des jardins, aux puits d'eau vive, et ruisseaux coulants du Liban. Lève-toi, bise et viens, vent du midi, souffle dans mon jardin, afin que ces drogues aromatiques distillent. Que mon bien-aimé vienne en son jardin, et qu'il mange de ses fruits délicieux. Cantique chapitre 5. Je suis venu dans mon jardin, ma sœur, mon épouse, j'ai cueilli ma myrrhe, avec mes drogues aromatiques, j'ai mangé mes rayons de miel et mon miel, j'ai bu mon vin et mon lait. Mes amis, mangez, buvez, faites bonne chère, mes bien-aimés. J'étais endormi, mais mon cœur veillait, et voici la voix de mon bien-aimé qui heurtait, en disant, ouvre-moi, ma sœur, ma grande amie, ma colombe, ma parfaite, car ma tête est pleine de rosée, et mes cheveux de l'humidité de la nuit. J'ai dépouillé ma robe, lui dis-je, comment la revêtirai-je? J'ai lavé mes pieds, comment les souillerai-je? Mon bien-aimé a avancé sa main par le trou de la porte, et mes entrailles ont été émues à cause de lui. Je me suis levé pour ouvrir à mon bien-aimé, et la myrrhe a distillé de mes mains, et la myrrhe franche de mes doigts, sur les garnitures du verrou. J'ai ouvert à mon bien-aimé, mais mon bien-aimé s'était retiré. Il avait passé, mon âme se pâma de l'avoir ouï parler, je le cherchais, mais je ne le trouvais point, je l'appelai, mais il ne me répondit point. Le guet qui faisait la ronde par la ville, me trouva, ils me battirent, ils me blessèrent, les gardes des murailles m'ôtèrent mon voile de dessus moi. Filles de Jérusalem, je vous adjure, si vous trouvez mon bien-aimé, que vous lui rapportiez, et quoi? Que je me pâme d'amour. Qu'est-ce de ton bien-aimé plus que d'un autre, ô la plus belle d'entre les femmes? Qu'est-ce de ton bien-aimé plus que d'un autre, que tu nous aies ainsi conjurés?
Mon bien-aimé est blanc et vermeil, importe enseigne choisie entre 10 000. Sa tête est un or très fin, ses cheveux sont crépus, noirs comme un corbeau. Ses yeux sont comme ceux des colombes sur les ruisseaux des eaux courantes, lavés dans du lait, et comme enchâssés dans des chatons d'anneau. Ses joues sont comme un carreau de drogue aromatique, et comme des fleurs parfumées, ses lèvres sont comme du muguet, elles distillent la myrrhe franche. Ses mains sont comme des anneaux d'or, où il y a des chrysolites enchâssées, son ventre est comme d'un ivoire bien poli, couvert de saphir. Ses jambes sont comme des piliers de marbre, fondés sur des soubassements de fin or, son port est comme le Liban, il est exquis comme les cèdres. Son palais n'est que douceur, tout ce qui est en lui, est aimable. Tel est mon bien-aimé, tel est mon ami, fille de Jérusalem. Cantique chapitre 6. Où est allé ton bien-aimé, ô la plus belle des femmes? De quel côté est allé ton bien-aimé, et nous le chercherons avec toi. Mon bien-aimé est descendu dans son verger, au carreau des drogues aromatiques, pour paître son troupeau dans les vergers, et cueillir du muguet. Je suis à mon bien-aimé, et mon bien-aimé est à moi, il paît son troupeau parmi le muguet. Ma grande amie, tu es belle comme Tirzah, agréable comme Jérusalem, redoutable comme des armées qui marchent à enseigne déployée. Détourne tes yeux qu'ils ne me regardent, car ils me forcent. Tes cheveux sont comme un troupeau de chèvres, comptons lorsqu'elles sont descendues de Galaad. Tes dents sont comme un troupeau de brebis qui remontent du lavoir, et qui sont toutes deux à deux, et il n'y en a pas une qui manque. Ta tempe est comme une pièce de pomme de grenade dedans de tes tresses. Qu'il y ait 60 reines, et 80 concubines, et des vierges sans nombre. Ma colombe, ma parfaite, est unique, elle est unique à sa mère, à celle qui l'a enfantée, les filles l'ont vue, et l'ont dit bienheureuse, les reines et les concubines l'ont louée, en disant. Qui est celle-ci qui paraît comme l'aube du jour, belle comme la lune, brillante comme le soleil, redoutable comme des armées qui marchent à enseigne déployée? Je suis descendu au verger des noyers, pour voir les fruits de la vallée qui mûrissent, et pour voir si la vigne s'avance, et si les grenadiers ont poussé leurs fleurs. Je ne me suis point aperçu, que mon affection m'a rendu semblable au chariot d'Aminadab. Reviens, reviens, ô Sulamite, reviens, reviens, et que nous te contemplions. Que contempleriez-vous en la Sulamite? Comme une danse de deux bandes. Cantique chapitre 7. Fille de prince, combien sont belles tes démarches, avec ta chaussure. Le tour de tes hanches est comme des colliers travaillés de la main d'un excellent ouvrier. Ton nombril est comme une tasse ronde, toute comble de breuvage, ton ventre est comme un tas de blé entouré de muguet. Tes deux mamelles sont comme deux fans jumeaux d'une chevrette. Ton cou est comme une tour d'ivoire, tes yeux sont comme les viviers qui sont en Hesbon, près de la porte de Batrabim, ton visage est comme la tour du Liban qui regarde vers Damas. Ta tête est sur toi comme du cramoisi, et les cheveux fins de ta tête sont comme de l'écarlate. Le roi est attaché aux galeries pour te contempler. Que tu es belle, et que tu es agréable, amour délicieuse. Ta taille est semblable à un palmier, et tes mamelles à des grappes. J'ai dit, je monterai sur le palmier, et j'empoignerai ses branches, et tes mamelles me seront maintenant comme des grappes de vigne, et l'odeur de ton visage comme l'odeur des pommes. Et ton palais comme le bon vin, qui coule en faveur de mon bien-aimé, et qui fait parler les lèvres des dormants. Je suis à mon bien-aimé, et son désir est vers moi. Viens, mon bien-aimé, sortons au champ, passons la nuit au village. Levons-nous dès le matin pour aller aux vignes, et voyons si la vigne est avancée, et si la grappe est formée, et si les grenadiers sont fleuris, là je te donnerai mes amours. Les mandragores jettent leur odeur, et à nos portes il y a de toutes sortes de fruits exquis, des fruits nouveaux, et des fruits gardés, que je t'ai conservés, ô mon bien-aimé. Cantique chapitre 8. Plus à Dieu que tu me fusses comme un frère qui a sucé les mamelles de ma mère, je t'irai trouver dehors, je te baiserai, et on ne m'en mépriserait point. Je t'amènerai, je t'introduirai dans la maison de ma mère, tu m'enseignerais, et je te ferai boire du vin mixtionné d'aromates, et du mou de mon grenadier. Que sa main gauche soit sous ma tête, et que sa droite m'embrasse. Je vous adjure,
fille de Jérusalem, que vous ne réveillez point celle que j'aime, que vous ne la réveillez point, jusqu'à ce qu'elle le veuille. Qui est celle-ci qui monte du désert, mollement appuyée sur son bien-aimé? Je t'ai réveillé sous un pommier, là où ta mère t'a enfanté, là où celle qui t'a conçu t'a enfanté. Mets-moi comme un cachet sur ton cœur, comme un cachet sur ton bras, car l'amour est fort comme la mort, et la jalousie est cruelle comme le sépulcre. Leurs embrasements sont des embrasements de feu, et une flamme très véhémente. Beaucoup d'eau ne pourraient point éteindre cet amour-là, et les fleuves même ne le pourraient pas noyer. Si quelqu'un donnait tous les biens de sa maison pour cet amour, certainement on n'en tiendrait aucun compte. Nous avons une petite sœur qui n'a pas encore de mamelle. Que ferons-nous à notre sœur, le jour qu'on parlera d'elle? Si elle est comme une muraille, nous bâtirons sur elle un palais d'argent, et si elle est comme une porte, nous la renforcerons d'un entablement de cèdre. Je suis comme une muraille, et mes mamelles sont comme des tours. J'ai été alors si favorisé de lui, que j'ai trouvé la paix. Salomon a eu une vigne en bas à l'amont qu'il a donnée à des gardes, et chacun d'eux en doit apporter pour son fruit 1000 pièces d'argent. Ma vigne, qui est à moi, est à mon commandement. Ô Salomon, que les 1000 pièces d'argent soient à toi, et qu'il y en ait 200 pour les gardes du fruit de la vigne. Ô toi qui habites dans les jardins, les amis sont attentifs à ta voix, fais que je l'entende. Mon bien-aimé, fuit-en aussi vite qu'un chevreuil, ou qu'un faon de biche, sur les montagnes des drogues aromatiques.